Berjumpa lagi bersama channel kita Ismet Supen Jalan-Jalan. Pagi ini kita akan jalan-jalan pagi melihat truk motor anak Palembang. Terus perjalanan kita. Bye. Laju Des, turun. Kemana macet saya dia. Baik pistol. Oh, pistol. Anton di mana? Itu nama mobil polisi no. Balapan enggak? Apa? Terima kasih telah mengikuti channel kita. Ikuti terus perjalanan Ismet Supen. Bye bye.